Салам алейкум, вообще, что вам были? А ну-ка по-казахски скажите. Менде Салматыда. Менде бүйректе тас болды. Содан мен келіп осы жерден подсолнухам. Подсолнух, кони подсолнуха. Подсолнухан іштім. И на бетдюжи колючий деген іштім. Қандай болды? Тош, как избавились от почек? Не болезненно было? Жоқ, менде ауыратын, қатты ауыратын. Бүйрегім прям бүйтіп. Қандай түшірдіңіз деп ма? Ал ол кісінің бұлдыр маған берген дәрілерінен менде түспеді. Мен дәрі ішем, бір ай екі ай барып, қайтадан музейге түсем, аптеканың берген дәрісінен вообще түспеді. Аллахқа шүкір ма? Слава Аллаха! Господи! Мы только причина, братья и сестры, только причина. Аллаха шүкір. Вы рады? Рады за нас? Ваштым. Я тоже рад за вас. Ладно, сестра, будьте здоровы, не болейте.